Atau urang nan ka maningkek takwanyo. Sudah tu alai, wal afina anin nas. Caliak lah beko rumah baliak, mungkin apak-apak nan biaso jadi imam mapal ayat tu mah. Orang takwa yang akan meningkat tu takwanya pemaaf dari kesalahan urang nan basalah. Indaknyo tunggu urang tu minta maaf lu doh. "Ya Allah, si anu nan maniayo ambo ko, ya Allah, lah ambo maafkan, ya Allah." Supayo jan basangkuik pauiknyo di akhirat, nanti kama ambo ka nyo cari, akhirat tu laweh. Lah ambo maafkan nyo, ya Allah, jan disiksa inyo. Jadi, agamo ko maaja awak nan elok. A kecek urang Minang, urang pamaaf tu. "Agiah maaf ambo yo, Mak." A kecek mamaknyo ko manjawek, "Parilah banyak paidah, pamaaf gadang pahalo." Jadi, kalau kita pemaaf, gadang pahalo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا ناعمين، حمدا شاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم، لا نبي بعده. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تركت فيكم أمرين ما إن تمسكتم بهما لن تضلوا أبدا، كتاب الله وسنة رسوله. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Baiturrahim, Komplek PGRI Tui Balimbiang. Yang kita hormati, Bapak Pengurus Masjid Musala Tetangga yang diundang ke Masjid Baiturrahim. Yang kita hormati Bapak RW, Bapak RT, kalau ada Bapak Lurah, dan seluruh bapak-bapak, ibu-ibu, niniak mamak, urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak, daun nan rimbun jo pusako, putiak labek, buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo. Ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang. Ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Dan yang sangat kita muliakan, para alim ulama, tuan guru, guru jo labai, kemudian para kiai dan tuangku, nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Aia janiah tapian suci, minuman kito di nagari. Mudah-mudahan niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, bundo kanduang sehat sadonyo. Amin. Yang kita muliakan ibu-ibu bundo kanduang. Sumarak anjuang paranginan, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Kok iduik tampaik baniaik, mati untuak banazar. Kok lapa tampaik mintak nasi, kok auih tampaik mintak aia. Tahu di paneh ka malatuik, tahu di rantiang ka mancucuak, jaleh jo dahan ka maempok, paham jo bayang kato sampai. Alun takilek lah takalam, bulan lah sangkap 30, balun diliek lah nyo makan, raso lah tibo dalam tubuah. Kemudian, kalau ibu-ibu tu mamasak, dikaka padi jo ujuang jari, ditumbuak di lasuang kamba, diindang di tampi tareh, dipiliah atah ciek-ciek. Tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik. Bakayu kalupak pisang, puntuang dielo disuruti, masaklah nasi jo gulainyo. Dek bijak bundo kanduang batanak, satitiak nasi di dalam pariuak, kanyanglah urang sakuranjinyo. Kok tacubo jo raso nasi, 3 taun tainda lapa, kok takicok jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Mudah-mudahan ibu-ibu nan mamasak nasi gulai tadi, partamo, manjadi darah dagiang untuak kami nan makan, dan kuat kami baibadah. Jadi amal saleh untuak ibu-ibu, dan kami doakan ibu-ibu masuak sarugo. Kalau ado ibu-ibu nan batanyo, lai ndak babaso Buya makan? Ambo makan ko ndak ado nan babaso, walaupun kampuang ambo di Baso. Bab itu, nyo kecekan baiko sambanyo ndak lamak di ibu-ibu tu. Nyo tambah lo jo pantun sambia manangih. Atau ibo awak. A kato ibu-ibu ko bapantun kalau awak babaso makan, Payokumbuah bakatinggian, tampak nan dari Sarilamak, jalan raya ka Pakanbaru, taruih ka Pasa Tanjuang Pati. Nan jauah lah kami dakekan, nan matah lah kami masak. Buya babaso tantang itu, jauah taibo ati kami. Sabalunnyo baco pantun tu, ambo tutuah se makan tadi. Alhamdulillah. Dek ambo dijamu makan, a nan lain-lain ko lah tabao-bao lo. Alhamdulillah. Karano dek lai ndak pamalu. Jadi awak kalau lai ndak pamalu, bisa sato makan. Mudah-mudahan apak nan makan samo jo ambo tadi sehat walafiat. Kuaik baibadat. Doakan ibu-ibu awak ko yo, Pak. Banyak bana jasonyo ka awak. Judul awak, kaji awak malam ko. Ya, kalau kito caliak di spanduk, ya kan, itu meningkatkan iman, takwa, dan ukhuwah Islamiyah. Ketiga-tiganya itu bahasa Arab. Ndak bahaso Balimbiang tu, nah. Ndak bahaso Bukittinggi. Iya kan? Iman, apa bahaso awaknyo? Percaya. Iya kan? Takwa bisa dari segi bahasa takut. Iya kan? Tapi nanti kita uraikan secara panjang. Yang ketiga, ukhuwah Islamiyah. Persaudaraan orang Islam. Tigo tu nan ka kito bahas malam kini. Ya kan? Ibu-ibu, bapak-bapak, sabananyo ustad mangaji ko ndak paralu diagak-agakan doh. Nyo karajonyo lah itu taruih. Ndak paralu diagiah judul, dangan sajolah apo nan ka nyo curitoan. Nah, ya kan? Tambi ambo patuah sajo, sasuai jo judul. Iman itu apa sebenarnya? Iman ndak bisa dilihat. Sama dengan listrik. Lai bisa listrik diliek? Ditanyo ana ka sarjana arus kuat tu, Pak. Nan ma nan listrik ko, Pak? Nyo kuliah di listrik, sarjana arus kuat. Ndak bisa nyo manunjuakan. Karena listrik tu ndak bisa dilihat. Iya kan? Dibentangkan kawat duo tu, kawat timbago tu, dialiri listrik ciek, indak ciek, di mato awak samo se nampaknyo tu. Tapi kalau diresek, nan pakai arus, Pak. Kalau tinggi nah arusnyo, nyo palantiang nah, Pak. Kalau indak, lakek awak sinan. Bantuak di mato awak samo se tu nyo. Iya kan? Jadi, iman tu samo jo listrik, ndak bisa diliek. Kaum muslimin, pengeras suara ko ado ndak masuk arus listrik? Ado. Buktinyo, batambah suaro tu volumenyo dari ka kito ndak pakai iko. Iya kan? Di ma bapak-bapak, ibu-ibu mandanga pengeras suaro ko nan tak pernah rusak? Iya kan? Di Masajik Raya tu, di Bali, nan paliang maha, kadang-kadang mandanguang nyo. Nah, ambo mandanga yo, lah sambilan kali ambo ka Tanah Suci, ndak ado sakali jo mik Makkah Madinah tu rusak. Di balakang awak salat, di hotel awak salat tu, seakan-akan imam tu di muko awak jo, dakek bana. Tapi suaronyo ndak mamakak, lembut, tapi jelas. Baisuak Musajik Baiturrahim, balilah mik nan model itu. Jan mandangiang-dangiang jo nyo bulan puaso. Jadi ini ada arus listrik, maka ada suara lebih keras. Nan iko ko, iko bola namonyo. Iya kan? Bola lampu. Lai bisa dicaliak listrik sinan? Kalau bola ko putuih, bola tu ndak dibukak doh. Pi lai bacayonyo? Indak, bia diiduikan di dindiang ko aponyo ndak. Bola tu nan lah putuih. Begitulah iman. Iman tu ndak bisa dilihat. Tapi bagaimana menandakan orang beriman? Nah, kalau kito liek banyak ayatnyo tu. Satiok Allah manyabuik, ya kan? "Fa ammal ladzina amanu billahi wa'tasamu bih." Orang yang beriman itu pertama berpegang teguh dengan ajaran Allah. Ya kan? Kecek Allah, dunia ini permainan. Jadi, karano dunia ko permainan, jan dibuek jo di awak main ka main. Ya kan? Nan dunia ko sendiri, ndak sato awak, nyo lah permainan jo. Ditambah jo main domino bataruah. Lah tambah sansaro awak ni. Bakoa, judi online. Iya kan? Nah. Kaum muslimin, tambah sansaro awak ni. Jadi, orang yang beriman itu kalau ingin meningkatkan, wa'tasamu bih. Ya kan? Harus berpegang teguh dengan iman tu, baru meningkat iman. Iya kan? Akibat dari iman itu apa? Orangnya akan beramal saleh. Bu, tadi lah jalan ka Tidiang infak? Alah, sia nan tak maisi tu ndak ka batambah imannyo tu. Sampilik kariang. Indak ado pitih agak 1.000, 2.000 ke, dipadia se ka Tidiang tu lalu di muko awak. Iya kan? Padohal nan abih di dunia ko, dibalian ka baju, lapuak. Nan masuak-masuak paruik, pagi kalua busuak. Nan ditinggakan jadi warisan, ndak ado awak bawasiat, jadi rebutan. Maka orang yang tidak berwasiat jadi rebutan oleh anaknyo, bacakaknyo, maka dia menjadi orang yang sangat dirugikan. Ya kan? Jadi, nama nan tak maisi tadi, beko agiahan ka pangurus ni. Kan? Tapi judul kaji awak manambah iman. Iman tu tak tampak, tandonyo urang baiman, bah, bapegang teguh pada jalan Allah, maninggaan maksiat. Maksiat tu mangumuahkan ati, Pak. Kumuah ati awak dinyo. Iya kan? Kalau kita tinggalkan maksiat, berpegang teguh kita kepada jalan Allah, iya kan? Fasayudkhiluhum fi rahmatim min. Akan Kami masukkan engkau ke dalam rahmat Kami. Asmaul Husna sudah Allah, Rahman, sudah Rahman, Rahim. Nah, ciek-cieknyo tu, kalau digabuang Rahman jo Rahim tadi, itulah rahmat. Orang yang dikasih oleh Allah belum tentu disayang. Urang kapia dikasihnyo ndak makan. Malah banyak urang kapia tu kayo, Pak. Yang menguasai ekonomi ini banyak orang kafir. Tapi dapatkah dia rahim? Tidak. Ndak usah jauah-jauah, ibu-ibu, bapak-bapak. Ado musala di Pasar Tanah Kongsi. Itu ambo mangaji di sinan sajak mudo lai, namonyo Darul Amal. Sia wali kota kutiko tu, ampia abih lo jabatannyo jadi wali kota, Pak Hasan Basri Durin. Sasudah tu baganti jo Pak Sahrul Ujud. Kini antahlah bara wali kota sasudah tu. Sudah Pak Sahrul Ujud, nan takana di ambo, Pak Zuyen Rais. Sudah Pak Zuyen Rais, Pak Fauzi Bahar. Sudah Pak Fauzi Bahar, Bapak Mahyeldi. Sudah Mahyeldi, Bapak Endri Septa. Kalau awak lah jatuah dari tampek nan tinggi, iman lah tabang, takwa ndak ado lai, persaudaraan diusulkan orang yang baik tidak didengarkan, iya kan? Yang bertentangan dengan Islam, itu yang ditegakkan. Setelah awak jatuah, samo jo kayu rabah. Apobilo kayu lah rabah, bara lah bana ka gadangnyo, batang lapuak daun karegeh usah diarok ka bapucuak, antah kok cindawan ka bungonyo. Tuah nan lamo ilang laleh jo koncek-koncek ka batonggok, urang mancibia bakuliliang, tangguanglah doso salamo ko. Di apak hati-hati nanti, kok ado nan sato pamilihan wali kota, pamilihan gubernur, kalau ambo caliak wajah-wajah apak ko, pantas sajo jadi gubernur. Ya kan? Tapi hati-hati. Jan samo jo makan limau bali, jolongnyo sangaik manih, akhianyo pahik. Alah banyak nan model tu. Jan ka batambah iman, tabang iman tu nan lai. Ilang. Tu makanya jaddidu imanakum, kecek Nabi. Perbaharui iman itu. Iman itu bisa bertambah, bisa berkurang, dan bisa jalan di tempat. Nan jalan di tempat tu, urang senam. Urang senam lai manggarik? Lai. Tapi lai baransua langkahnyo? Indak, sinan ka sinan. Satu, dua, tiga. Ah, paluah kalua, katiak babaun, baju basah. Langkah sinan se. Tak ado kemajuan. Iya kan? Ah, jadi membangun iman, menambah iman, yang pertama berpegang teguh dengan peraturan Allah. Apak-apak nanti nan ka jadi calon wali kota, nan ka jadi calon gubernur, batanyo ka ulama, Pak. Jan apak pandang randah ulama ko. Lai tadanga dek apak tu? Buliah jan sasek manjalanan pamarintahan. Ya kan? Sabab ulamanyo baraja hukum syariah. Hukum syariah tu dari Allah. Asa indak peraturan Allah yang diterapkan, Pak, awak pasti hancur. Ya kan? Nan kecek Allah dalam Quran. Perangi riba, suburkan sadakah. Di awak dibaliakan maniru urang Yahudi, ya. Suburkan riba, antian sadakah. Atu mangkonyo, banyak, Pak, mainjam pitih urang ka bank tu, tu nyo jadi pemborong. Naiak rasaki tu, Pak. Baiko lansuang drop. Jatuah tapai, maelo-elo kaleng sudah tu itu sia. Pitih den ndak dibayia urang. Sia urang tu tu? Itu inyo kontraktor dulu mah, rugi, pitih bank ndak tabayia, cik. Atu akibatnyo riba. Iya kan? Dinaiak rasaki tu dek Allah lo dijatuahan. Awak eleh lo sudah tu. Bu, ibu yo ingin iman maningkek? Yo. Takwa naiak? Yo. Jan karajo di PT Budanir. Ado nan karajo di PT Budanir? Ado? Jawablah, jan naniang se. Ado karajo di PT Budanir? Ah, tanyoan ka ambo, Budanir tu a, Ustaz, tanyoan. Badan Usaha Dana Rentenir. Ah, tu nyo. Kalau ado karajo nan itu, parantianlah lai. Nyo pitihnyo banyak, nyo papinjam-pinjaman ka urang, pi bayarannyo. Ha. Iya kan? Salang urang limo, baliaknyo lah lapan. Ah, praktek itu banyak kini. Iya kan? Ah, ini yang membuat kaum muslimin hancurnya ekonomi. Sabab nyo baliakan dek manusia, Pak. Kecek Allah, suburkan sedekah, perangi riba. Pak, ba mangko jalan macet taruih, lai tahu, Pak, sabab? Oto tambah banyak, jalan sakitu jo. Itu sababnyo. Ba mangko murah urang mambali oto, yo kredit. Iya kan? Nah, dibawa kartu keluarga, cek, tu kartu penduduk, cek, dibawa DP 5 juta. Alah tabawa Xpander tu pulang. Iya kan? Yo itu nan katuju di urang tu. Disandang pitih kontan sinan, Pak. Cubolah, Pak, cubo mambali oto tu pitih kontan, ah, 3 bulan dulu, ah, namonyo. Ndak lansuang dapek oto tu doh kalau pitih kontan. Ha, tu. Urang tu ndak baa doh, agamonyo ndak Islam. Ha. Jadi oto mangko macet di jalan, oto banyak. Mangko banyak oto, oto kredit. Ha, cubolah manunjuak apak nan baoto rancak siko, kredit ndak? Kalau ambo, ambo sangajo bali oto bekas, Pak. Ambo ungguakan pitih lu. Iya kan? Oto 2011 kan lah katinggalan kini tu. Kini lah 2025, lah bara tahun tu? Eh, itu nan ambo bali, ndak kredit. A bara lamonyo terkait riba. Iyo kok lai sehat panjang saumua taruih indak mati-mati. Riba ko alun tabayia sadonyo lai, awak mati, jan dianggap enteng tu. Ado ciek lai paraturan nan tak sasuai jo agamo. Iya kan? Nah. Kredit tu, itu dijamin asuransi. Kalau urang tu mati, indak mambayia lai. Lai bisa urang bautang lunas indak dibayia? Dalam agamo? Ndak bisa. Urang barutang ko, kalau urang nan tahu kamatiannyo, sabalun dibarangkek-an ka kubua, ya kan, "Tolong maafkan almarhum ko ah. Kok ado tapalik di sadah putiah tunjuak, tapijak di baro itam tapak. Kok ado utang baliau nan ka manyangkuik jalan ka akhirat, maafkan baliau." Ya kan? Ndak bisa utang tu lunas sajo asuransi. Di akhirat baa nanti? Urang mati syahid lai ka jadi, Bu. Utangnyo harus dibayia. Nyo barutang. Nyo parang managakkan agamo Allah, mati nyo. Kan syahid tu. Nan utangnyo tatap dibayia. Nah. Jadi, ibu kok ado bautang bawang, bawang putiah, sayua di lapau, bayia beko di. Jan ibu cemehan se. Ibu sepelean se. Nan namonyo utang tu tatap utang, walaupun saketek. Aku indak jaleh, saya minta bawang ciek yo, Bu, pitih ndak ado, ka bautang bo takuik yo. Minta bawang ciek yo, yo. Barasiah sarupo itu lai. Nyo nan lamaknyo mangko amuah se urang lapau. Bisuak ni, bisuak ni, ambo bayia bisuak yo, cek. Akhirnyo nyo pindah se tangah malam lai, ndak nyo bayia-bayia utang. Ah, pindah tangah malam tingga. Ah, baa ka manambah iman, baa ka maningkekan takwa, pangicuah. Nah. Bu, ibu ado ndak mandanga ambo wirid di HP? Lai. A bedanyo jo wirid awak kini? Lansuang. HP tu lah rekaman, lai bisa awak batanyo ka ustad tu. Ustad Rizal Hadi, kami tanyo ciek, lai bisa? Indak, tapi kalau inyo datang kini ko, a nan ka ibu tanyo, beko tanyolah, kok ado tanyo jawab. Sabab ustadnyo asli, indak fotonyo doh. Iya kan? Pahalonyo pun beda. Ibu jo apak nan datang kini ko, sajak barangkek dari rumah tadi, sampai tibo lo di rumah beko, indak baranti-ranti malaikat mandoakan. Nah. Lai indak paneknyo tu, Ustaz, tibo lo kami di rumah beko 10.30. Indak panek malaikat tu. Nan panek tu urang, Pak. Karano nyo punyo nafsu. Ado nafsu lalok, ado nafsu makan, ado nafsu babini. Urang bia ndak nak bapitih nah, Pak, nafsu babininyo ado. Ya kan? Ha. Alah bininyo ko sapakan dek pitih ndak ado, nyo usia dek bininyo. Nyo pai lo, alah bini ang, alah. Ah, malaikat ndak punyo nafsu. Di malaikat tidak ada merasa letih, ndak ado maraso panek, ndak ado layuah-layuah, ndak ado asam urek, ndak ado saraf terjepit, ndak ado tasumbek iduang di salemo. Ndak ado. Kecuali urang nan tak dapek doa, nyo kini ado siko. Apak jo ibu kini ado siko, tapi ndak dapek doa malaikat tu doh. Ambo kecek lai ndak baa? Lai ndak baa? Urang nan banyak utang pi ndak amuah mambayia. Ah, tu ndak nyo doaan dek malaikat. Kalau ado apak nan itu, pulang sajo lai, ndak usah sampai salasai mandanga kaji. Pulang sajo lai. Nasi lamak di bawah jambatan, mautang lamak mambayia anggan. Nah, itu. Ah, namonyo kini pinjol, ya, pinjol. Pinjaman online. Banyak caro urang kapia ko ka mancarian awak doso, Bu. Awak ndak tahu, pinjol urang awak pinjol lo. Ya kan? Itu bahkan merusak iman dan menghilangkan iman. Ndak ka batambah iman tu. Ndak ka maningkat takwa tu. Kemudian takwa itu hurufnyo ampek. Ta, kaf, waw, ya. Tapi ya-nyo ndak babarih tu, ndak. Ndak pakai titiak. Ya kan? Ta tu apo? Tawaduak. Tawaduak tu randah hati, indak sombong. Jadi, alun batambah lai, untuak jadi urang takwa tu, itu syaratnyo tawaduak. Nan kaduo, kaf. Taqwa. Kaf tu itu apa? Qanaah. Basyukur jo nan ado. Kalau masalah dunia ko awak mancaliak ka ateh, ndak ka tibo syukur. Mancaliak dunia ko mangenai rasaki, mancaliak ka bawah. Iya kan? Apak nan punyo motor, jan dicaliak urang pakai oto Alphard. Iya kan? Ndak ka ado tibo raso syukur. Neh, urang pilo lah awak ka baoto Alphard teh. Awak motor sajo. Kok ujan ari tapaso mambali mantel. Ndak ka timbua raso syukur. Iya kan? Nah. Urang nan basepeda, syukuri sepeda tu. Tu qanaah namonyo. Jan dicaliak urang bahonda, kalau ndak ka tabali dek awak. Ndeh, urang tu batonggok sajo nyo iduikan masin nyo larian di honda lai. Di awak bakayuah. Lah tangga tulang kariang lai mangayuah sepeda. Ndak jadi basyukur. Urang nan bajalan kaki, jan dicaliak urang basepeda. Caliak urang lumpuah. Iya kan? Ya Allah, ambo bajalan kaki se, ya Allah. Alhamdulillah, nikmat Engkau untuak ambo. Badan ambo sehat, ambo bajalan kaki. Si anu di rumah ndak pandai bajalan lai, lah lumpuah. Urang nan lumpuah jan dicaliak urang bajalan kaki, caliak urang mati. Ya kan? Ambo kok lumpuah nah, lai iduik jo baru. Lai lamak jo di ambo teh talua. Tetangga di sabalah lah mati. Jadi masalah dunia jangan melihat ke atas. Masalah amal, iman, takwa, mancaliak ka bingik nan dibulihan itu. Pabilo ambo ka satakwa si anu? Pabilo ambo ka saiman si anu? Pabilo ambo persaudaraan ukhuwah Islamiah ambo ka samakin arek sarupo si anu? Jadi, masalah amal tu buliah kito bingik. Ya Allah, dapek lo ambo baramal sarupo itu. Tapi melihat dunia harus ke bawah. Baru iman bisa batambah kalau awak qanaah. Bu, pakaro lamak lalok, urang nan tingga di rumah mewah, jo urang tingga di pondok, dindiangnyo batang padi, ya kan? Aleh lantainyo jarami, itunyo kambang lapiak pandan. Lamak lalok, itu samo sajo. Kadang-kadang urang nan barumah rancak tu dek bautang sadonyo, keramik bautang, atok bautang, kaso bautang, tonggak bautang. Ndak lamak laloknyo malam. Iya kan? Nah. Cuito jo ibu-ibu, rice cooker, blender, mixer, bautang sadonyo. Laki bautang jo. Iya kan? Ndak lamak tu. Jadi, nampaknya iman itu bisa meningkat kalau kita berpegang teguh kepada peraturan Allah. Bisa beramal saleh. Sudah takwa tadi huruf kaf nan kaduo. Huruf nan katigo apo? Waw. Apa itu waw? Wara. Apa itu wara? Ndak berkelebihan masalah dunia iko. Iya kan? Nah. Ndak berkelebihan. Mencintai dunia tu boleh, tapi kalau berkelebihan, lupa kita beramal. Itulah yang disebut hubbud dun. Jadi orang warak tidak terlalu cinta dengan dunia. Ya kan? Ado curito ambo nan alun sampai tadi lai. Ambo japuik baliak lai, baliak. Musala Tanah Kongsi ambo curitoan tadi. Sajak ambo mudo sampai kini, ambo masih ndak dituka urang. Dari umua 30 sampai umua 73 kini. Nan paliang gaek guru sinan kini ambo. Nan lain tu lah ustaz mudo-mudo. Ah, di sini mangko Pasa Tanah Kongsi kan ado Cino. Ha. Urang awak nan manggaleh di Pasa Tanah Kongsi tu tiok tahun bakorban, Pak. Walaupun nyo manggaleh kaki limo. Karano dek ado sistem manabuang. Ha. Iya kan? Nah. Nan kaduo, nan laki-lakinyo sinan patuah manggaleh kaki limonyo. Ado. Nyo kecek dek ustaz, "Apak ka sato manabuang korban?" "Iyo," je. "Antian marokok," je. Sabungkuih rokok sajo jadi nabuang sarinyo. Jadi korban di sinan lah dibagi-bagi ka urang awak Islam, balabiah jo dagiang lah. Ah, diagiahlah ka urang Cino. Gak sikua jawi diantaan ka Mentawai, dicarian katib ari rayo untuak sinan. Iya kan? Ibu-ibu, bapak-bapak, ah, Cino-Cino nan lah masuak Islam tu lah nan bacurito. Urang kami ko, ha, lah diagiah kayo dek Allah. Umuanyo 38 baru kekayaannyo lah miliar. Tapi takajuik se awak, nyo bunuah diri. Ah, kiro-kiro lai kayo nan manyanangan? Awak mudo umua 38, kekayaan lah miliar, tapi bunuah diri. Benar kata Nabi, "Laisal ghina an kasratil mal." Tidaklah dinamakan kaya karena banyak harta. "Walakinnal ghina ghinaul qalbi." Ah, kaum bapak urang Pasa Tanah Kongsi tu, akhirnyo nyo bentuk PT, Persatuan Islam Tionghoa. Ya kan? Nah, ini bapak-bapak ini. Jadi bangsa-bangsa lain yang tidak beragama Islam, Pak, banyak urang kayo bunuah diri. Ya kan? Kan heran awak tu. Untuak a kayo? Mangko indak bisa memanfaatkan kayo tu, mangko bunuah diri. Ah, jadi apa yang dikatakan Allah jo Rasul benar. Jadi kuncinya meningkatkan iman, meningkatkan takwa, membangun ukhuwah Islamiyah. Ukhuwah Islamiyah ko, a nan paliang pokok mambangunnyo. Jan mandandam kalau disakik-i urang. Kalau disakik-i urang mandandam, ndak maningkat ukhuwah Islamiyah doh, tapi putuih. Jadi kalau apak ibuk dizalimi urang, jan baniaik nak mambaleh, maafkan se inyo. Biarlah Allah se mambaleh. Jangan berniat. Maka penyakit yang paling berbahaya itu penyakit hati, dendam, khizit, dengki. Atau penyakit rohani, penyakit hati. Ah, agar ukhuwah kita tidak putus, di dalam hati ini ndak boleh dendam. Ya kan? Harus pemaaf. Kito bacoan ayatnyo, yo. Nyo ado ayat panupangnyo ndaknyo untuak awak picayo. Nan partamo tadi surek apo, Ustaz? Pambukak curito tadi, surek An-Nisa ayat 175. Iya kan? Kok dapek apak catat itu, apak liek di rumah, beko jan apak tuduah se ambo maota beko. Ya. A nan kini ko, Ali Imran ayat 133 sampai 134. Taruih ka bawah. Iya kan? Ah, urang takwa tu, ah, ciri-cirinyo. Yang pertama, alladzina yunfiquna fis sarra'i wad darra. Urang takwa tu salalu mangaluakan infak, walau pitihnyo saketek atau pitihnyo banyak. Nyo nan ingin, nan dikandaki Allah tu rutin. Ndak banyaknyo doh. Dia ndak putus berinfak walaupun uangnya sedikit. Tetap berinfak walaupun uangnya banyak. Jadi istiqamah namanya. Ah, itu ciri orang yang takwa. Tu nan bisa maningkek takwanyo. Sudah tu alai. Wal kaziminal ghaiza, orang yang bisa mengendalikan marah. Bu, Pak, kalau awak pandandam, itu pemarah kita namanya ndak? Iyo. Walaupun ndak diungkapkan jo suaro, tapi diungkapkan jo parangai. Dipacaliakan jo parangai awak, baso awak berang ka urang tu. Nah, orang takwa nan bisa maningkat takwanyo tu, iya kan? Bisa mengendalikan marah. Kalau di kampuang ambo dibaso bangih namonyo. Ka ilia awak saketek lai, Payokumbuah, bongih. Kalau pai lo awak ka Batu Banyak di Koto Anau, tu mareh namonyo. Ya, bahaso Indonesia marah, di urang Koto Anau, mareh. Nah. Koto Anau tu kini lah dituka urang lo namonyo. Di ma kampuang, Pak? Aren City. Iya kan? Jadi Aren City tu Koto Anau. Atau mareh sinan. Kalau di Payokumbuah, bongih. Kalau di Padang, berang. Jadi, urang takwa bisa mengendalikan berang. Berang tu, Pak, diagiah Allah, iyo, untuak manjago arago diri awak. Jan basilantiangan urang ka awak. Tapi berang nan ndak bakatantuan, ndak baalamat, tu akan menghancurkan kita. Ya kan? Jadi, kaum muslimin bisa dikendalikan. Atu urang nan ka maningkek takwanyo. Sudah tu alai, wal afina anin nas. Caliak lah beko di rumah baliak, mungkin apak-apak nan biaso jadi imam mapal ayat tu mah. Orang takwa yang akan meningkat tu takwanya pemaaf dari kesalahan urang nan basalah. Indaknyo tunggu urang tu minta maaf lu doh. "Ya Allah, si anu nan maniayo ambo ko, ya Allah, lah ambo maafkan, ya Allah." Supayo jan basangkuik pauiknyo di akhirat, nanti kama ambo ka nyo cari, akhirat tu laweh. Lah ambo maafkan nyo, ya Allah, jan disiksa inyo. Jadi, agamo ko maaja awak nan elok. A kecek urang Minang, urang pamaaf tu. "Agiah maaf ambo yo, Mak." A kecek mamaknyo ko manjawek, "Parilah banyak paidah, pamaaf gadang pahalo." Jadi, kalau kita pemaaf, gadang pahalo. Ado urang nan sangaik nah dandamnyo lai, Pak. Minta maaf urang ka inyo. "Maafkan ambo yo, Da." Ah, bapikia lang lo. Sakik ati den ko mah. Iya kan? Bakukuak ayam batino, putiah gagak nan itam. Masuak den ka dalam ikua induak den baliak. Ndak ka den agiah maaf urang tu. Iko babayo kalau urang ko mati, Bapak. Iya kan? Nah. Aco itu sumpahnyo. Nah. Jadi, sifat dengki, sifat iri, sifat sombong, sifat ria harus dihilangkan kalau ukhuwah akan dibangun. Mambantu urang bapahalo ndak, Bu? Ya. Urang nan dibantu ko santiang lo nyo mangendalikan. Kutiko dibantu, nyo manggaleh nasi jo garobak. Manompang nyo sanjo-sanjo sudah sumbayang Isya di kadai urang. Kadai urang ko lah batutuik. Ah, nyo, "Buliah ambo manggaleh nasi di laman kadai ko, Pak?" "Buliah," cek. Ya kan? Dek inyo kaum muslimin ikhlas manggaleh ko mancarian anak istri, batambah banyak urang balanjo ka sinan. Akhianyo nyo lah bakadai nasi, lah bamerek lah. Iya kan? Ah, kecek urang nan mambantu tadi, kalera tu dulu, ah. Ndak taindang dinyo dadak basah tadi. Dadak basah malah mau diindang, eh. Aden nan mambantunyo lah tu. Kini lah barasilnyo ndak takana awak dinyo lai. Ah, kiro-kiro lai bapahalo jo apak nan mambantu sarupo itu, cek. Tu namonyo ria, sombong. Nan sabana mambantunyo sia yo? Allah, awak manyalurkan sajo nyo. Iya kan? Kiro-kiro ado ndak urang nan model itu manokokan anak-anaknyo agiah tu? Kadang-kadang ka urang tu sandiri, ndak takana dek ang iduik ang model itu lu. Sia nan bantu ang ko ndak den, ceh. Kini ang co iko ka den lai, ceh. Ha. Kalau ado nan model itu, Pak, capek se lah mati. Ya kan? Pado batambah banyak doso. Jadi, semuanya ini bisa jalan. Ko ka rancak ko. Tali sapilin tigo ko. Iman maningkek, takwa maningkek, persaudaraan baiak. Tali kok sapilin tigo, alamaik kabek nan karek. Tungku dek tigo sajarangan, alamaik nasi nan ka masak. Sabananyo santiang, Pak, pangurus mancari judulnyo. Ya kan? Ah, tapi jan sakali judul. Ado lo pangurus nan mancari judul ko, bisuak ndak tapiliah di pangurus lai, ndak tantang sajik lai. Tu ado lo pangurus nan model itu mah. Lah ado ndak model iko di Baiturrahim ko? Nyo ketua dulu, pamilihan nan katibo, indak inyo tapiliah lai. Kan biaso sajo tu nyo. Hanyo ndak datang-datang lai. Ubahlah parangai Apak co itu. Lai tadanga dek Apak tu. Itu ndak ikhlas karano Allah namo itu doh. Kutiko pangurus, ka musajik ko bukan dek kito pangurus. Nah, mancari pahalo salat nan sangaik, cubolah bayangan, Pak. Awak salat tadi ampek rakaat. Di siko awak bajamaah. Kalau Apak di rumah tadi salat, ingin Apak pahalonyo 27 kali, ya kan? Apak harus salat 26 kali lai. Kali ampek rakaat. Nah, pabilo kasudahnyo tu, ndak jadi Apak nanga kaji lai tu. Ah, salat awak siko 27 darajat labiah tinggi. Ah, cuma iko lah acok disampaian, Pak. Banyak awak ko ndak yakin. Ah, salat jo di rumah, salat jo di rumah. Iya kan? Ah, tu. Nah, sudah tu alai. Pak, kiro-kiro kok nyo tuka dek Allah, tapi mungkin ndak kamuah Allah manuka doh. Nyo kecekan dek Allah ka malaikat. "Malaikat, iyo Allah. Supayo nak rami urang ko surau, ndak pahalo 27 darajat tu diagiah lai doh. Allah, bao bareh ka musajik tu. Satiok urang nan kalua di musajik, agiah 27 gantang surang." Sudah salat subuah, dapek bareh 27 gantang. Sudah salat zuhur, 27. Sudah salat asar, 27. Sudah salat magrib, jadi toke bareh, Pak, jadinyo lah tu mah, Pak. Bara gantang dapek sahari tu, indak liter tu doh gantang. Nan isi gantang tu 2 liter kan? 2 liter gadang tu. Ya. Tapi 27 darajat itu gaib. Bukan materi. Nah, bagaimana kita menganggap bahwa pembalasan Allah itu ada yang materi, ada yang non materi? Namanya pahala. Ah, itu kuncinyo di iman jo takwa tadi. Mudah-mudahan bapak-bapak, ibu-ibu nan datang malam kini, sadonyo maningkek iman, maningkek, nah, kalau lah baiman awak maningkek, maningkek lo takwa, ya kan? Itu hebat lo persaudaraan awak. Pasti kito bisa maniru pisang. Bu, ado ndak ibu mancaliak urang mananam pisang? Lai. Pisang ko kalau lah masak, ya kan? Lah ditabang. Bisa ndak tungguanyo tu babuah baliak? Indak. Tapi buah pisang nan lah diambiak tu bisa diolah. Samaso ambo ketek, ciek se baru nan bisa pisang tu. Ah, partamo dibuekan kalapek, dicampua jo bareh, diagiah karambia. Nan kaduo dibuek godok-godok, nan katigo goreang. Ah, zaman moderen ko lah banyak. Pai kami jo Pak Basir ko mangaji ka muko-muko Bengkulu, atau pisang krispi diagiah urang. Bu, bisa lo diolah urang pisang tu untuak nagosari, yo. Ah, pisang nan paliang masak manih tu, diagiah tapuang lunak, diagiah lo tapuangnyo tu bawarna merah, kuniang, disalo lo jo jaguang. Ko lapek a namo, Bu? Nagosari. Iya kan? Pai lo kami mangaji jo Pak Abbas ko ka Riau, diagiah urang lo pisang kipas. Bantuak kipeh, tapi ko diulang manggoreang di rumah baliak yo, Pak. Jadi, ari rayo tu banyak urang awak mambuek pisang batu nan alun masak bana tu, nyo saik tipih-tipih, nyo agiah garam, nyo agiah saka gulo anau saketek, tu nyo goreang, namonyo ripik pisang. Pisang sakali babuahnyo, tapi bisa diolah buahnyo untuak macam-macam kue. Tarakhir, ambo sampaian ka apak-apak, ibu-ibu, tirulah iduik awak nan singkek ko sarupo pisang. A, baa pisang tu? Iduik anyo sakali jo awak. Umua nan indak panjang amek, tapi bapantang mati mangarisiak sabalun buah mangalupak. Pagi dipancuang patang tumbuah, dipapek bataruak juo, pagi regeh taruaknyo sanjo. Kok nyampang nanti babuah labek, manyirah sabalik tandan, dimakan urang sanagari, pipik jo buruang barasaki. Dek lah bisa mambantu maagiah guno ka nan lain, mangko inyo ka tumbang rabah surang, indak tarago ka ditabang, tunggua lapuak jatuah ka tanah. Niaik sampai mukasuik sudah, jaso indak dikana lai, cukuik nan satu manilainyo. Sebentar tapi berkesan, sekali penuh kenangan. A, tirulah pisang ko, jan ditiru kacang miang. Lai tadanga dek ibu tu? Ha, nan ka ditiru pisang. Kalau kacang miang ko, manggata sabatang tubuah dinyo. Jo jantuang-jantuang mintak digawik. Bara ka sakik ka padiahnyo, tanyo ka urang nan lah kanai, ambo alun mancubo lai. Ya kan? Nah, babayo kacang miang. Nah. Ambo ucapkan ka ibu-ibu doa, "Ya Allah, masuakkanlah ibu-ibu ko ka dalam sarugo, ya Allah." Takana taruih dinyo salero. Jadi, pandai-pandai sajolah jo ibu-ibu ko. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.